pregunta ofisial. Famia Margaretha lo aseptá pa gobièrnu di Kòrsou kambia nòmber di Kaminda Rooi Santu pa Kaminda Modesto Chano Margaretha? Oh, eso sí. Nos ta hopi kontentu, hopi emoshoná ku e momentu grandi aki i hopi agradesido na e lucha ku a wòrdu hibá espeshalmente dor di señor Richard Hooi ku tabata un perseveransa tremendamente grandi i nos ta hopi kontentu tambe na señora ku a sa di komprondé e lucha pasobra tabata algu ku no ta djawor aki pero ta data di hopi aña. Mi sa kuantu bia mi mes a bai para dilanti papia over di mi tata su hazaña ku el a hasi den Eilandsraad, pero nos ta hopi hopi kontentu. Na nòmber di mi rumannan mi ta gradisí Tur ku por a pone un un steentje den esaki, mi ta papia hulandes awor, un piedra den esaki, si un granito den esaki. Anto mi ta hopi kontentu, nos ta hopi kontentu i nos ta aseptá. Biba Chano! Biba Papiamentu! Biba nos minister! Biba! Sigur biba Richard! Un bia mas, biba Richard Hooi! Masha masha danki tur yu, tur famia di señor Modesto Chano Margaretha pa e aseptá pa nos por pone e nòmber aki mas pronto posibel. Nos lo determiná huntu ku famia e akto anto e dia pa nos por hasi esaki. Danki. Mi tin un otro kos ku mi a lubidá di bisa ta e señora a gusta e ambiente, mi ta spera ku tur hende gusta e ambiente, pero e ambiente aki a wòrdu kreá hopi hopi ratu promé ku Chano Margaretha muri, pasobra mi ruman ku ta gusta e ambiente aki e mes a fayesé na 2010. E ta pia ochi di esun ku ta filmando Yvette, jammer genoeg na 2010 el a fayesé, anto Akinan semper ora bo yega akinan nos tin eterno Pasku, pasobra mi ruman ta di Pasku pa Pasku e ta dòrna. Es desir, ki ora ku bo yega akinanan bo ta haña ambiente di Pasku, pasobra ora yega otro Pasku ta otro kos el a bin kuné, un otro evento el a bin kuné. Anto koló tambe. Anto jammer genoeg for dia el a fayesé na 2010, tabata na yüli. 2010 ku nos a mantené e koló aki manera la lag'é, nos ta laba, nos ta pone, nos ta kambia, nos ta limpia, nos ta hasi tur kos, pero tur kos ta keda eksaktamente asin'aki, e stulnan aki tur ta e a fura nan, e ta hasi tur tur kos, su pai e mes ta tur kos, e mes ta kose nan, e mes ta hasi tur kos, su kortinanan, tur kos ta e mes ta hasi, pero sens ku e no t'ei mas, nos ta purba nan want'el, pero. No, tur keda aki. Sí, el a lubidá riba su mes salú. Pero Ya. ke ta na bida pode ser awor aki nan lo bini haña e hanchi pasobra ta masha deseo di dje pa papai ta tin e nomber di kaya. E di boso sa kiko? Mi ta bai saka Richard hoy bisa lo mai koi nos ta pone hanchi Chan Margareta djei nan te aki. Ta su deseo. Falta un tiki mas. Sí, el a bai laga nos ku e pensamentu. Sí, hende nos Sí, nos a pone hanchi aserka. Sí. Pero esei ku e splikashon di e ambiente aki, danki pa e splikashon, nos ta sinti kon uní e famia ta. Hopi, hopi bon, sí, sí. Sí. Sí, sí, sí. Sí, hopi bon. Paso semper bai nos tin mas hende, mas nietu, mas kiko, anto e ora e ta e la tra tur e bankinan. Sí. Sí, sí, sí. Sí, semper nos ta tine. Jammer genoeg ku e yu hòmber si tata promé ku a fayesé na aña shete tres, anto e ora di despues papai a fayesé na nobenta, anto mi ruman a fayesé na 2010. Si tabata Iris Margaretha, e tabata traha na Landslaboratorium. Sí. 35 aña el a traha einan. Sí. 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 Hopi bon. Bunita no? Bunita. Sí, hopi. Un trabou di entrevista, skirbi un buki chikitu. Sí, sí. Por cierto, awor aki ta e muchacho Joe Luisa. E a tuma e obra hopi. Mas motibu pa nos selebrá. Mi ke bisa mi ta tende anto mi ta purba konotá tur e kosnan na otro. Anto mi ta mira papiamentu, famia, pasobra nos ta tin zonnig Nederlands, ku ta tin Elsa, Emma, Norman, Ronnie, vader, moeder. Anto kisas ta un idea pa e historia di e famia tambe bira prominente den bukinan ku nos lo skibi pa manda skol, paso e ta ilustrá union, e historia di Pasku Eterno ta ilustrá pas, anto mara nos idioma por sirbi pa planta pas den nos komunidat. Dus mi ta purba mara tur na otro, anto nos ku e inspirashon aki nos sigur di enseñansa lo bai ku e tremendo inspirashon aki, anto sigui kòmbersá ku minister pa wak kon leu nos ta hib'é. Esei ta na nos pa sigui mantené nos baluarte mayó. Chano Margaretha bibu bibu. Ok, mi kier prome ku nos terminá, ami kier a bisa algu ku un hende a yama mi bisa mi ku mi no a, mi no ta gran amante di Facebook, mi bisa serio, anto, pero ku mi no a weta riba Facebook kiko un hende a skibi. Mi no, kiko el a skibi? Hende a yama mi kriminal. El a yama nos kriminal esunnan ku ta propagá asuntu di papiamentu. Esaki ta demostrá Kontu trabou nos tin? No ta un ignorancia mi ke men di konta kos no ta bal la pena mes ni pa ni pa kontesta. Pero e punto ta ku nos tin hopi trabou si. Nos tin hopi trabou pa konsientisa e pueblo. Pasobra mi mes haña tambe di e ku hende ku a bisa mi kon bo ta kere ku nos por bai. duna otro idioma na papia basta ta kon ku boso ta ta awor ta pa hulandes ta di kambia awoki pa pa papiamentu kon bo por duna les di papiamentu anto mi ke menda aña 2005 tin anto no ta hende bobo pero ami ta kere spiritu di kolonisashon si si a keda pegá serka dje anto loke ta sosodé ta ku Si bo ta komprondé henter e koki bon, nos ta nos ta broma masha tantu ku nos ta papia kuater sinku idioma. Nos no ta bisa e grado ku nos ta papia nan, pero e mihó grado pa papia nan ta sali for bo mes idioma. Anto esaki piedra ei tambe wòrdu butá ku no naturalmente nos no ta bai kambia di di djawe pa mañan, pasobra tur kuminsá su planifikashon i manera minister bisa tur kos ta tuma nan tempu. Tin un motibu pakiko Te tempu djawe den historia ku nos ta taki nan. Anto, pero ta esei mester bai bira ku nos ta bai duna tur otro idioma for di papiamentu. Pero abo mester sa papiamentu bon si. Abo mester buska moda p'esei e kos ei papiamentu. Ami mi ke bisa no ta tin diskushonnan tokante kiko ta bai para ku Tele Curaçao. E tin ku bira un kos di gobièrnu. pa duna informacion, pa plama e tipo di informacionnan aki, pa entre otro papia historia di papiamentu, pasobra cu bo sa con historia di papiamentu ta, con lenga ta nace, etcetera, etcetera, no, mi ta kere e hende ta worde concientisa cu nan ta papia e pantominanan cu hopi bes bo ta bisa cu ta dor di ignorancia, no, ke men e mester bira un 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 emisora, un un television, un planta cu ta ku ta duna informashon, ku ta, nos ta bisa na hulandes, nan ta papia di volksontwikkeling, pero nos ta bisa desaroyo di pueblo den su idioma, den su historia, etcetera. Sa ku esei tambe nos por kopera, si. Desaroyo i emansipashon. I emansipashon. Awel bon, awel, si, ok. P'esei mi ta bisa ku e lokual ku nos a planta aki, Loke ta loke awor aki ta ta un relleno. Mi tin ku bisa esaki so mas. Mi tin un grupo ku mi ta manda kos p'e no. Hendenan yu Kòrsou papiamentista pero tambe Boneiru i Aruba ku tur kos di papiamentu. Mi skibi un komunikado etsetera. Mi a papia ku J.A. Dammers ku ta eks diputado na Boneiru. El a puntra, e di, Bon, kon bin boso a yega na e asuntu aki pa e nombramentu? Na mi historia. Mi a manda tur mi mailnan ku mi tin over di Chano Margaretha p'e, pero mi a bis'é tambe, Aki nos por demostrá union. Bosnan tambe tin ku hasi dia ocho di febrüari, pasobra papiamentu a konta pa nos tur, pa hinter, pasobra un dia despues Tur e otro islanan tambe a kuminsá papia papiamentu. I ta pa chendo no bai mar'é nan kos shovinista di di ke mi bisa ku no, nan mi pone awo na nòmber di Abraham òf na nòmber di kiko pasó ta dje pais. Esaki ta un lucha di Chano Margaretha e ta kuminsá konta ya na Hulanda su amigu Ruben Seferina a bisa kaba sigur sigur ta e dia ei na Hulanda tambe na tur kaminda dia ocho febrüari Esei mi si paso ata ora rei asi ai ta turista ta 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 men no ta nada straño nos ta pidi tampoco esei mi ta kere tambe nos tin ku bai traha ariba ok si danki. Masha masha danki un fuerte aplauso.